alang suri ini ra ningkan ko rathom citia ciku dari ket army dak nili Cintong karbi rongsar hawarame amepu nili bohalong nang litum malong lapen karbiang long like kerangka bitung pan suri akadong pajilo lasi nilitum nang litum mapan nang litum mangnu nang pan nangko alam the abangke nahelo lasi non malom menike klem pon bom karbiang long ada je karbi rongsar amei mane karbi anglong karbi rongsar amei atuma pan keceng sia bangke PDBC si nang pipo pusi non kasere bom masor kara tu mabang nang pilo la soteng si alang litu mapan alang litu nangapin karateng pen si litu mitami mabangso ati divisi keceng pen ke klem nangi albang ke ni litu klem lo tapen alu si tami ni litu nang pal konsel long hitami nang pali lo kasi non api thua bang non pini penap alom nangali thua bang ke divisi alara bang ke VDC si konsel along ipiya pan ciperai pon rong pulo lasi labang so putha abang ke nili tum Cintong karbiang long karbi rong sarame hawarame hen ke cedon dun di nili tum cedon dun de asi cedon dun de la pen bang ke cedon dun thek athe cedon dun thek athe bang ke la hello je VDC puke la bang ke muthe non ke damtang kachare bom aron lo muthe non bang ke aprang ke isinat non bangke mane pe bini pape kampon de ti puchona lasi aja kong bangke nang ke do bom aja kong son si la ke dupo lasi noni to bangke rong rup mane khabar hapat mane rong rup me kar be thur ka chelang konai aja kong bangke ti divisi hello la pena bangke la ti divisi bang sini tum phan bangke nang pai implement pon vek nang po pusi ini tu mai hen bangke dak nili tum ke thomang deng Cintong hawar IMC phanta asar ubhikro phanta labang salam bangke CM sar angno sitami alang licuning ridu nang populo la sini tu mena suniri lo la presitame non kacere pon bom karbiang long otomat konsil ACM ake hai sa doktor tular hau hitami keceng aku presitame alang li penangan meeting sitami ni tum karbi rong sara meeting along sitami meningkan saya me kilong sitami lang ningi lo je di divisi abang kenal itu karbi rong sara me tu karbi ngatum sat hetum si cirai ponong po lapen abang ke asiar me abang kenal itu si cirai long po pusi lang ni sitami lamthe nang kipi dun lo kasi non nili tum Cintong hawar ame hin tenta ningthe alang li puthot aning kirui pensi to non la VDC alar bangke TDVC si nang picun pipon pokar biang longarat apar usilang pan ningthe la penili tum Cintong hawara hin tenta itum juning ritu lo la pensi la nang picun pidet la nang picun pipo la pen bangke asosiasi alang li da kar biang longarat bangke puthot alang li cari calompon biar nang popusi nili tu mahin pen tuning di gorang panta apa labang so kam bangke di VDC lar bangke TDVC si na picun ki plaping pen na picun pinang popusi lang panta tuning di nasi nili tum Cintong Srinong constituency Cintong hawara amei ben si nili tum la Cintong hawara mai ahong parlamate bohalong nani tum perangke abitung tum apan nana johang la panani tum kewang pota kurlang tu nasi nili tum ladak soa kedonang ko alam mangke karbiang long along madi tum ke siksidul a area along lelong ke poncharati rat aron kewan abangke la ke ilitum siksidul pan
karkan pusi nilitum awaramai pen jongthi Karkan lagi. si lake jongthi lo lasi alang litum aphan puthot litum local lem isi sar abijit kropen danlop alang litum abitung litum phan nangachari pon karbianglong tim kijapon sar toliram ronghang alang li phanda nilitum chuningri lapen si alang litum nilitum patai Central Committee pendang lo kawaramai tum an cerap cetu si alang litum man patai kachuningri lapen kapenpura at lo pajirlo lapen alang litum nang kicak lapen nang klempi esono bangge chunlo labangge TV labangge VDC or labangge litum la bangge litum nang pilo la tani tum alang litum nang pipo la taning samlo lapen nang tum data churo lo la bilis ko nang pipo bangda sedame ili tum along ke sixegol area long ke poncharati rat aron ke lake non ke dobom aron lo la sikevanji angring duk ji pusin mate la son mandar lo pusin tum ke jongpo na lo isi la si alang li sar local MDC pendang lo ang council kachari abitung lapen tim karbiang long lapen MP MLA teman ini tum chuningri ni tum mendai ke chuningri bangga son hello alang li tum la VDC alar non ke klem pon mom mostitin alang li tum strok ho kep la ke putake dala ke population mate rat abang fu ka ong pen silang tum bonai mate salam pon po nasi la so puthak alar along ke TVDC bangsi nili tum mangge akanangji pusi nili tum mangge jongpon lo lapen nili tum alam jongsi patoy te de pulodang te uthot nili tum akang tu yang deng akase song seda Central Committee jitu nangapen khat aron atan alam aski pa nili tum ta sedon nun si puthot Jesong na ko. klem nun nang kopo nasi jong klem nun nang kopo lasi lada kanili tum aron ateng pen council garau seda armuche jeng seda nilitum protest pu ka khamkhe aron seda nilitum klem nang kopo nasi nilitum chenthong hawar ame penke namsi ripon thiplo alamba Nak itum hawaramai karbirong saramai dakin dong hawaramai mai poem pelang ke betung apan kacuhan da penalang tum komri te kapot suri kardom pajirlo itum akari itum ke manga mangke itum ke sorkar mata ta pina parti pofan kali parti pofan sedani itum ke tam tangan itum cintong hawaramai pengke ana tum non kacari pon sarturira monga da kamsil betung tim kar piang pan nakarap thek pot pusi ni tum ni chite par la chela to hala village corner pichun pateng ala village council kana pichun pipon po pusi ni tumin pan ning ta chite pon pami yong si la so akemanga teng yong si pache ton pede puru tang te ni tum kong dung longri amai hawaramai apen cintong central mana kutai kat banglong central committee pen senglok kat banglong adang arong saranta isiwet non ke cetan ngi tingkat teng pensi laso aron nang pepeng pipedat lo pro tante ni tumta kang tu yang deng ke cesongolong ni tumta ningal pang donon pame asi ponsai tirat aron ateng amagani tum cintong hawaramai pen ke kroidun tekte apen kroi kreatif lo apen jong tip kang yang lo ni tumin ke kenangi di divisi abang si ni tumpa nang vivek nei pusi ninge cheti alang li sautura mang aprang alam chat ateng along rongosar nikan sek amai pelong alang li ke chak alam chak ateng cewar ve pinpan ni tumpa nang pichun pipon po pusi alang li pan suri akadom pilo tuning rilo nang li kai si azuse kar bianglong apar ka pachari long ya pan kar bianglong along kimrapet rang rapet Cukim cura kasar ni bot karena nasara tu pen isigat berapa nang pesi alang lipanta tuning di parlo kadom.